أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله تعالى وسلم على رسوله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аллагьасул хириял моцӀасан моцӀ кколаха шагьру ЗилхӀижат, цинги гьеб моцӀалде щун бугоха. Гьеб ккола Аллагьас жинда жаниб рагъ гьабизе хӀарам гьабураб хирияб моцӀ. Ункъо рагъ гьабизе хӀарам моцӀалъул цо гьеб ккола ЗилхӀижат. Гьеб моцӀалъул хиралъаби гӀемерисел руго тӀахьазда, цинги гьелъул хиралъулъ гӀерищ гьеб моцӀалъ жаниб букӀин ГӀарафа къоги, гьединго Къурбан къоги. Гьелъул хӀакъалъулъ абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر абураб аяталда жаниб, гьав Аллагьу ТагӀала гьедулев вугила, وليال عشر, 10 къоялъун, 10 сордоялъун, 10 къоялъул. Щалин абунани, гӀалимзабазул хилаф бугила, бергьараб рагӀи кколеб буго, гьеб бугила гьеб ЗулхӀижа моцӀалъул 10 къо. Ай Аллагь гьедулев вуго гьеб ЗулхӀижа моцӀалъул 10 къоялъун. Гьедин хирияб бугила гьеб. Цоги Къуръаналда жаниб Аллагьас абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ва хӀежалде гӀадамал рачӀиналъул бицунеб аяталда: ويذكروا اسم الله في أيام معلومات. Гьез Аллагь рехсезе вукӀине лъалел рикӀкӀарал къояца, щал къоялин абунани, гьеб хӀежалъул, цинги гьеб жиндирни хӀеж бугеб, ЗулхӀижалъул 10 къо. Гьелъул хиралъи бицун аварагас хӀадисалда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إليه من العمل فيهن من هذه الأيام ила. فأكثروا فيهن من التهليل والتكبير والتحميد. Гьаб Аллагьасе бищунго гӀибадат-тӀагӀат гьабизе нилъецаха бокьулеб цин моцӀ бугилаха гьаб, къоял ругила 10 къо гьаб ЗулхӀижаялъул. Нужеца гьеб къоялъ жаниб гӀемер ла илагьа иллаллагь бачун, Аллагьу акбар бачун, алхӀамдулиллагь абун, Аллагьасе цинги вас гьабулеб гӀибадат гӀемер гьабейила. ХӀасил, гьаб 10 къо нилъ жанир ругеб, Къурбан къоялъ щвезегӀанги 10 къо, гьебгун цадахъ кколеб буго хирияб къоял, жинда жаниб лъикӀаб гӀамал гьабизе хирияб, хасго ла илагьа иллаллагь бачун, Аллагьу акбар абун, алхӀамдулиллагь, Аллагьасе рецц гьабун. Цоги хӀадисалда абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас, Бухарияс бицараб кьучӀ хӀадисалдаха: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. Цинги гьал къоялгӀан Аллагьасе жинда жаниб гьабураб гӀамал хиралъулеб, бокьулеб къого гьечӀин абулеб аварагас. Цинги гьеб щалин абураб мехалъ, авалаб 10 къоха гьеб. Аварагасда хъван буго: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ Цоги нухалъ гьабураб, цоги моцӀаца гьабураб жигьадалдасагищ хирияб бугеб гьеб къоялъ гьабураб гӀибадат? Аварагас абулеб буго: Унила, ولا الجهاد في سبيل الله. Цоги къояца гьабураб гъазаваталдасаги гьеб къоялъ гьабураб гӀамал хирияб бугила, إلا رجل خرج بماله ونفسه ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Гъазаваталде вахъарав, цинги жиндирго боцӀи-малги гъолъие расход гьабун, гъоваса тӀадвуссинчӀев шагьидлъарав чи хутӀизегӀан абулеб буго, гьев бугила гьесие хирияб. Цоги хӀадисалда абулеб буго, цинги кьучӀ хӀадисалда: ما من أيام أحب إلى الله من أن يتعبد له فيها من عشر ذي الحجة. Гьедингоха Аллагьасе бищунго гӀадамаца жинде гӀибадат гьабизе цӀикӀкӀун бокьулеб моцӀ къоял ругила гьеб, يعدل صيام كل يوم منها بصيام سنة. Гьеб къоялъ цо-цо кӀалалъ, цо-цо къоялъ ккураб кӀал лъагӀалил кӀал кквеял бащалъулила. Гьеб къоязул цо-цо борчӀараб сордо гӀибадат-тӀагӀаталда цо Лайлатул Къадриялъ сордо борчӀараб бащалъулила. Гьедин абулеб буго. Гьаб бугоха цинги кӀиабилеб, лъабабилеб хиралъи, тӀоцебесеб Къуръаналда Аллагьас рехсей, кӀиабилеб жинда жин тӀагӀат-гӀибадат гьабизе хиралъи, лъабабилеб 10 къоялъ кӀал кквезе хирияб букӀин, цинги гьаб нилъеца хадуб гьелде кӀвар бицине гьабилаха, гьанже гамтаниги хӀежалев чиясе хутӀизегӀан, хӀежалев чиясе хӀеж гьабизе суннатаб буго. Гьединго ункъабилеб хиралъиялъул ГӀарафа къо букӀин жаниб. ГӀарафа къоялъул цинги руго гӀемерал хаслъаби, цинги гьеб ГӀарафа къоялъ, цинги Адамги ХӀаваги данделъун руго, цинги доб ГӀарафа магӀарда, аварагасда цӀехун буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьеб ГӀарафа къоялъ кӀал кквезе хирияб бугищин абун, гъос абун буго: يكفر السنة الماضية, цинги باقية или تالية. Гъоб ГӀарафа къоялъ ккураб кӀалалъ цересел араб соналъул мунагьалги чурулила, бачӀунеб бугеб соналъул мунагьалги чурулила. Гьанже гъоб мунагьал чурал асан гӀалимзабазул хилаф буго, гъоз абулеб буго, мунагьалдаса мурад бугел гӀисинил мунагьал. Ай гӀисинил мунагьал гьарурал, лъагӀелалъ гьарурал гӀисинил мунагьал, гьеб ГӀарафа къоялъ кӀал кквеялъ чурулила. Гьединго бачӀунеб соналъулги гьарурал гӀисинал чурулилин абулеб буго, ялъунани Аллагьас гъосие дол мунагьал гьаричӀого вукӀине къуват-тавфикъ кьолила, мунагьал ккечӀого вукӀине гъов цӀунулел мунагьаз. ХӀатта цо-цо гӀалимзаби руго, кӀудиял мунагьалгицин чурулилин абураб, гьеб букӀинаха Аллагьасдаги лагъасдаги гьоркьор ругел мунагьал. Амма инсанасдаги инсанасдаги гьоркьор ругел мунагьалин абунани, гьел чуризе ккани тавба гьабизе ккола, досие цинги тӀаса лъугьинабизе ккола, тӀад бугеб хӀакъ нахъги буссинабизе ккола. Гьедин тавба гьабун гурони, лагъасдаги лагъасдаги гьоркьор ругел мунагьал чуруларин кинха абилеб, Аллагьасул рахӀмат цӀваб буго, гьел жиб буго гьедин абун, гьеб тавба бугеб гьелъул гьев чи тӀаса лъугьинави. Ай, Аллагьас бокьанил гъоб чуриларищха БетӀергьанасда цӀехоларелъул дуца щиб гьабурабин абун. Щуабилеб хиралъи гьеб букӀанаха, ГӀарафа къоялъ кӀал кквей суннатаб букӀин, гьеб къоялъул хиралъиги, цинги цохӀо къоялъ ккураб кӀалалъ, цебе араб соналъулги, хадуб бачӀунеб соналъулги мунагьал гӀисинал чури. Гьалда жаниб абулеб буго, цинги гьаб бачӀунеб соналъул мунагьал чурила абураб жоялъ кьолила, гьеб бачӀунеб соналъул Аллагьас гьесие гӀумруги кьелин цадахъин абураб. Щай мунагьал чуризе кканани, гӀумру ккеларищха? Гьелъ гьабги кӀвар бугеб жо буго, сахалъ гӀалил гӀумру халалъизе бокьани, ГӀарафа къоялъ кӀал кквезе бихьизе муха. Гьеб гьединан хас гьабун абичӀони гӀалимзабаз гъоб аварагас абураб, бачӀунеб соналъулги мунагьал чурил абураб жоялдасан истинбат абун босун абулеб буго гъоз, мунагьал чуризе ккани гьаризе ккеларищила мунагьалха, мунагьал гьарулел чӀаго чияс, ай, гьев чӀаго хутӀилила бачӀунеб соналъги. Аллагьас гьеб ГӀарафа къоялъ гӀемераб, цинги жиндирго рахӀмат цӀоб тӀаде биччалила халкъалде, цинги мунагьал чури, цӀаялдасан тархъан гьари. Цинги аварагас абун бугила, гӀалайгьиссалату вассалам: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة». Муслимица бицараб кьучӀ хӀадис кколеб буго гьаб, аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьаб ГӀарафа къоялъ гӀемер Аллагьас жужахӀалдасан жиндирго лагъзал тархъуларила. Ай, бищун гӀемер Аллагьас лагъзал жужахӀалдаса тархъулила ГӀарафа къоялъ. Гьедин хирикъав вуго. ГӀарафа къоялъ гьабизе хириял гӀамалалги нилъее ГӀарафа къо бачӀунелде цере лъан ругин лъикӀаб букӀуна, цинги тӀоцебесеб иргалда нилъер, цинги вообще лъикӀабщинаб жо лъикӀаб цӀикӀкӀинабизе хирияб бугоха, амма хас гьабун абуни, мунагьалдасан тавба гьаби. Щайгурелъул гьеб Аллагьас жиндир магъфираталъул, тӀасалъугьиналъул каваб бергьараб къо бугелъул, мунагьалги гӀемерал, хатӀалъабиги гӀемерал, цинги хасго кӀалзул, мацӀалъул мунагьал гӀемерал чагӀи нилъ, нилъее бищун рекъараб букӀана гьеб къоялъ гӀемерго тавба гьабизе. Гьединго хирияб буго нилъеца абухъе кӀиго лъагӀалил мунагьал чуризе кӀал кквей ГӀарафа къоялъ. ХӀежалде вугев чиясни гъос хӀеж гьабилаха, гъосие гъоб хӀежил калкал ккечӀого букӀине кӀал кквеларо. Дего хӀарамаб жо гуро, хӀеж буго, кквечӀого лъикӀаб буго. Тавба, нилъеца абуна тавба гьаби, гӀемер мунагьалдасан истигъфар гьаби, щайгурелъул Аллагьасдасан лагъ рикӀкӀад гьавулел ккола мунагьал. Нилъедаги Аллагьасдаги гьоркьор ругел пардав руго гьел. Нилъ Аллагьасдасан рикӀкӀалъанагӀан нилъер иман загӀиплъун букӀуна. Иман загӀиплъанагӀан нилъер квешлъаби цӀикӀкӀун рукӀуна. Гьелъ нилъер ахиралда рухӀ мекъсаги бахъун, куфрулда хвезе хӀинкъиги букӀуна. Аллагьас нилъеде гьелъ малъараб буго тавба гьабиин абун. Щай гьел рукӀине гӀоло нилъедаги Аллагьасдаги гьоркьор ругел пардавал Аллагьас нилъ рикӀкӀад гьарулел жал. Чиясда лъазе кколин абулеб буго, гъос гӀумру къокъаб букӀин, чанги чи вуго араб ГӀарафалдаса гьаб ГӀарафалде щвезегӀан чӀаго хутӀичӀо, чӀаго хутӀунгутӀи, батӀаго дуниялалъ ин щивав чиясда тӀадаб фарз буго гьеб, гьелъул батӀаго нилъеца хисизе кӀолеб жо гуро гьеб бугеб, амма нилъеда лъазе ккола гъове инсан кин ине вугин абураб жоялъул ургъел гьабизе, кин ине вугев жуй дове тӀаде ажал щвараб мехалъ. ЛахӀзаталъ цебе-нахъе бахъуларо ажал тӀаде щвараб мехалъ кин ине вугев ургъел гьабизе кколел инсанас. Ул мунагьазул гьиралги рачунищ ине вугев жив, ялъуни лъикӀаб гӀамалазул, цинги нахъратилгунищ ине вугев живали. Инсан хвараб мехалъ хабалъе лъугьун жо ккола гъосул гӀицӀаб гӀамал, лъикӀаб букӀаниги, квешаб букӀаниги, хутӀараб жо гьаниб хутӀула. Гьелъ тӀадиялъул ГӀарафа къо бачӀинан жив хутӀилищ хутӀиларищин абураб жоялъул ургъелги гьабун, цере гьарун арал мунагьалдасан тавбуги гьабун, бачӀунеб заманалда мунагьалги тезе гьаричӀого вукӀине, лъикӀлъабиги цӀикӀкӀинаризе, тӀад ругел хӀакъал рецӀизе гъодин ният-къасдги гьабун, цинги гьес гьеб лъагӀел байбихьи лъугӀизеги гьабуни байги бихьани, гьесие Аллагьас гьелъие кумек гьабула. Щай нилъеца цо рокьоялъ Аллагьасдехун нилъ анани, Аллагь нилъеда данде натӀалъ вачӀуневулев вуго. Ай, Аллагьас ва данги хеха рахӀмат букӀунила, нилъеца дагьа жигар бахъани, Аллагьас цӀикӀкӀун къуват-тавфикъ кьолила. Гьелъ гьаб гӀумру къоялъ хал гьабин абулеб буго гьас, Аллагьас гьитӀинав я кӀудияв, я цинги бихьинав цӀояв ватӀа гьавичӀогун, бечедав мискинав, хӀаким, гӀадатияв чи, щивав чиясда тӀадаб фарз хвел, кин тӀаде щвезе бугеб, жинца гьелъие кин хӀадурлъи гьабизе бугеб, гьелъ ургъел гьабила гъос. Цинги гьаб хирияб къоялъан пайда босейила, ще, гьабураб гӀамал цӀикӀкӀинабулеб моцӀ букӀиналъ. الإكثار من الدعاء, Аллагьасде хӀели гьари гӀемер гьабейила гьес. Ще, Аллагьас рахӀматалзул нуцӀби рагьараб, цинги къо бугелъул гьарараб жо нахъ чӀвалареб. Цинги гьелъул хиралъи нугӀарищ хӀежалдаги вукӀун, доба ГӀарафалда вукъуфги гьабун, цинги цо чияс ракӀалде кканани, Аллагьас жиндир мунагьал чурун ратиларин абун, гьев чи вугила бищун мунагьал цӀикӀкӀарав чи. Аллагьасул рахӀматалда божуларев чи гьев. ДугӀа гӀемер гьабейилаха жиндиего, агьлу-хъизаналъе, росда-агьлуялъе, Дагъистаналъего, бусурбабазего, цинги бокьараб лъикӀабщин жоялъун дугӀа Аллагьасде гьари. Нилъеца цебеги бицун букӀана гъоб, нилъеца нилъеего жо гьарулеб бугони, нилъецаго амин абула хъулде. Нилъеца нилъер диналъул вацасе жо гьарулеб бугонани, малаикас абулел амин абун, хасаб малаик вукӀунила, нилъеца нилъер диналъул вацасе лъикӀаб дугӀа гьабулеб мехалъ амин абулев, дуеги Аллагьас гьеб бокьагин. Ай, ولك مثل ذلك, дуца досие гьарараб гӀадаб Аллагьас дуеги кьегин абулев гьарулев малаик вукӀунила, досул малаикасул дугӀа Аллагьас нахъ чӀваларила. Гьелъ нилъеего хӀажат гьаб жо нилъеца диналъул вацасдаги кьегин гьарейила, досул малаикасул дугӀаялъе жавабги гьабун нилъеего щвезе букӀине. Гьелъ гьеб ГӀарафа къоялъ гьабулеб дугӀаялда гъорлъ цохӀо нилъго къваригӀичӀогун, нилъерго чӀагоялги, хваралги, цинги цере ругелги гьечӀелги, гӀагаралги, рикӀкӀалалги, тӀолго бусурбаби гӀахьалги гьарун гьабураб дугӀа бугони, иншаллагьу рахӀман, гьеб Аллагьас нилъее къабул гьабила. Аварагас абулаанила гӀемерго гьеб къоялъ: «اللهم إني أسألك التوفيق في الخير», – ила. Ай, аварагас балагьеха, жинди цинги Аллагьасеха бищун хирияв, Аллагьасул бищун хирияв лагъ вукӀингу цадахъ, цинги даже мунагьал гьарулин представить гьабунегицин, гьариледего мунагьалги чурарав Аллагьас. Гьаруларо аварагас мунагьал. Гьедан хири гьавурав, гӀалайгьиссалату вассаламас, гьарулев вукӀун буго гьадинан: «اللهم إني أسألك التوفيق في الخير», – ила. Я БетӀергьан Аллагь, дус дие къуват, тавфикъ, цинги бажари кье лъикӀлъи гьабизе. Нилъее кин лъикӀаб гьечӀеб гьабизе, гьединаб дугӀа гьабизе, Аллагьас къуват, тавфикъ кьун гурони, лъикӀлъи ккун гьечӀеб мехалъ. «اللهم إني أسألك التوفيق في الخير». Цоги аварагас абулеб букӀун буго: «يا رب لا تجعلني بذنبي شقيا ولا محروما». Дир мунагьал сабаблъиялъун дун къосарав, цин дур рахӀматалдаса махӀрум гьавурав гъодиналъун гьавугейила. Аварагас мунагьал гьарулел гьечӀониги гьеб дугӀа гьабулаан нилъеда малъизе. Дун мунагьалдаса, Аллагьасдасан лагъ рикӀкӀад гьавулев вукӀин, къосиналев вукӀин лъазабун. Цинги вас, «لا تجعلني بذنبي شقيا ولا محروما», – ила. Гьединан аварагас гьабулеб дугӀа букӀараб буго гьеб, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьелцинги гьеб хирияб къоялъ цин нилъеца Аллагьасдасан цин радалги рахъун, ай, радал рахъун ниятги макьалги ккунани, цинги мунагьалдасан тавбуги гьабунани, Аллагьасе дугӀаги гьабун, хӀелун гьаризеги гьарани, цогидаб бажарараб лъикӀлъиги гьабунани, цинги вас гьеб нилъее Аллагьас гьеб къоялъул бутӀа камизелароха. Аварагас абун буго, гьеб къоялъ гьабизе бищун жинцаги гьабулеб букӀараб, цогидаб аварагзабацаги гьабулеб букӀараб дугӀа бугила: «لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير». Цинги гъоб 1000 къулгьуги цӀалун, къалъус хадуб, цинги дугӀа гьабуни, гъобги къабул гьабилин абун буго, Ибн ГӀаббасидасан бачӀун гьадинан. Гьединго гьаб 10 къоялъул хиралъиялдасан ккола гӀидалъул къо букӀин гъоба жаниб. Гьанже нилъеца гьалде цоги кӀвар босизе кколеб жо буго, микьабилеб къоялъ хирияб букӀал кквезе, ичӀабилеб къо ккола ГӀарафа къо. Микьабилеб къоялъ хирияб букӀал кквезе щайгурелъул, моцӀ бихьиялъул цо мухӀканлъи ккечӀогун, ГӀарафа къо цо къоялъ цебе букӀун батани, нилъехъа борчӀун букӀун батани, гъоб къоялда гьоркьоб ккезе букӀине, нилъер кӀал кквей. Микьабилелъги ичӀабилелъги кквезе, ичӀаб къоялъ кквезе хирияб буго, цӀакъго авалас бахъараб ичӀаб къоялъ кквезе хирияб буго, амма гьеб ичӀабилел цӀакъго хирияб буго, микьабилелъги гъолда хадусан хирияб буго. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀидалъул къоялъул хиралъи бицун, цинги вас: «إن أعظم الأيام عند الله تبارك وتعالى يوم النحر». Аллагьас аскӀоб кӀудияб къадру хирияб, цинги гьединаб хирияб къоялъан кколилаха гьеб къурбан къо, хӀатта нилъеца кӀодо гьабулаха кӀалбиччалъул гӀид. ЦӀикӀкӀун кӀодо гьабула. ХӀакъикъаталда гьаб буго кӀудияб. Гъолдаса гьаб кӀудияб буго гӀидалъул, къурбан къоялъул гӀид кӀудияб буго. Доб гӀидалда, гӀидалъул къоялъ кӀал кквезе хӀарам бугоха, кӀал кквезе бегьуларо гӀидалъул къоялъ. Гьединго гьелда хадубги лъабго къоялъги, 10-абилелъги, 11-абилеб, 12, 13-абилеб, гьаб лъабго тӀабул айяму ташрикъин абун, гьел къояцаги гьаб къоялъ кӀал кквезе хӀарам буго. ГӀидалъул къо ккола гьел. Гьанже гьел хиралъаби жанир ругеб гьаб моцӀалъул адаб-хӀурмат гьабизе тавфикъ кьеги Аллагьас нилъее. Гьанже къурбан, нилъеда къурбан къо Анчо рузмукъойищ ккелеб, ГӀарафа къоха, хадус къойищ ккелеб, жиги лъаларелъул, дагьмакъ бицунелъул къурбаналъулги хадусанги заман щвани бицин, иншаллагь рахман. Цинги гьаб къурбан кколаха, бусурман чияс гьеб ЗулхӀижа моцӀалъул 10-абилеб къоялъ холеб жо буго гьеб, цинги Аллагьасде гӀагарлъи гьелъул къасдалда, гьелъул нияталда. Гьелъие хъвезе бегьула хӀайваналгиха, варанабиги, гӀачиялги, цинги гьалиялъулгиха, цӀанизабурлъи уна. Цинги хӀакъикъаталда гъоб жиндирго букӀин кколеб бугоха, чияр жо хъвезе бегьилищха, чияр жо гъоркье ина, цинги шаргӀалъ хӀалал гьабичӀеб нухалалъун заработать гьабураб боцӀухъ босараб жо гъосул букӀинаро. Че, ва шаргӀалъ хӀалал гьабураб нухалалъун, хӀалал гьабураб гури нухалалъун щвараб жо гъосул гурелха букӀунеб. Гьелъ хӀалал бацӀцӀадаб жиндирго гъиналъун батараб букӀин ккола къурбаналъе хъолеб жо. Аллагь вуго вацӀцӀадав, Аллагьас бацӀцӀад жо къабул гьабурин абураб хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассаламасул: «إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا». Аллагь вацӀцӀадав вугила, гьес бацӀцӀадаб жо къабул гьабуларила. Гьелъ къурбаналъе хъолеб жо букӀин ккола гьединаб бацӀцӀадаб. Цинги хъолеб мехалъ лъикӀаб тӀаса бищизе хирияб бугоха, цинги кьарияб, цинги берцинаб, чӀахӀиял лъурдул ругеб, цин Аллагьас гӀагар гьабулеб жо буго гьеб, гьединаб тӀаса бищизе рекъараб буго. Ният гьабизеги, цинги ният гьаби кколаха, доб къурбаналъе ният гьабизе буго ккезабун, именно гьадин хӀадисни гьабуна дидасанго, ялъунани фуланасасан, гьав фулан вугин, лъие ихтияр кьурав вугин гьав хъолев чи, чӀаго вугин, ихтияр кьурав вугин, хварасасе хъвезе бегьула. Ният гьабизе ккола. Аварагас абун буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى». Нияталда рекъон щолелха кинаб жо щолеб ажру кири. Цинги ният гьабилеб къагӀидаги хаялъун суннаталъе гьабила хоб, цинги ялъуни фаризаялъ гьабила назру гьабураб фариза ккела хоб. Суннаталъул къурбаналъул жинца кваназе бегьула, цо гьитӀинаб кусокги къватӀибе кьун хутӀараб кваназе бегьула, амма бичизе бегьуларо щинаб жо тӀасан. Фаризаялъе ният гьабун бугони кинаб къватӀибе кьезе ккола хоб. Къурбан хъвазе ният гьабизе, къурбан хъвазе ракӀалда буго чиясе, цинги вац, суннатлъула ЗулхӀижа моцӀ байбихьаралдаса нахъе къурбан хъвазегӀан, малъа къунтӀичӀогун, тӀаса рас инабичӀогун, гъодин тезе рекъараб буго гъосие. ТӀада жо гуро, гьедин гьабизе суннатаб жо буго. Гьединго малъа къунцӀаниги, рас къунцӀаниги, доб къурбанлъи зарал кколароха, гьаб суннат борчӀила, гьаб суннаталъул кири щоларо. Цинги вас гьелъица абунаха, варанабиги гӀачиги, цинги гӀиялги ругин, къурбаналъе хъулел жал, нилъер мазгьабалда нилъее лъалеб жо бугеб, лъалеб бугониги такрар гьабилаха, цинги гӀиялъ жо, цинги хӀайван букӀин ккола кӀиго лъагӀелги тӀубан лъабабилеб лъагӀелалда жаниб лъугьараб. Варани анлъго сон бараб букӀин кколин абулеб буго. Гьеб хилаф буго вараниялъул. Цинги вас жумгьуралъ гьедин абулеб буго. Цинги вас нилъер мазгьабалда лъагӀел бараб гӀиялъ жо, кӀиго лъагӀел бараб цӀел жо. Амма хӀанафил мазгьабалда цинги гъоб цо бащда лъагӀел бараб, уже лъагӀел бараяс лъугӀансе бес бахъулеб бугони, кӀудияб одинаб кьарияб бугони, гъобги бегьилин абун бугоха. Гьедин лъагӀел бараб цӀеги бегьилила, один кӀиго сон бараб лъугӀадаб. ГъотӀа тан бугони. ГӀачиязул кӀиго лъагӀел бараб букӀин кколаха. ХӀайван. Гьанчи цо гӀиялъ жо цо чиясасан гурин хъолароха, цо гӀака, цо варани анкьасасан хъвазе бегьула, анкьго чи цадахъ рекъон, цинги анкьасасан ниятги гьабун хъвазе бегьула, хӀайван, чӀегӀер хӀайвангиха вараниги. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьединан гьабулаанин абулеб буго. Аварагас жинда амру гьабунин абулеб буго асхӀабзабаца, цинги гьеб варани гӀака хъулеб бугони, анкьго чиясаса хъвазе ихтияр кьунила гъос. Амма цоясасан хъуни хирияб букӀинарищха? Нилъер мазгьабалда тартиб кинабин абунани, хиралъиялъул рахъалъ, бищун хирияб буго варани хъвей жиндасанго цо. Сах варани хъвей жиндасанго хирияб буго, бищун хирияб буго. КӀиабилеб варани гӀака хъвей, хӀайван хъвей жиндасанго, цо чиясас. Лъабабилеб куй хъвей жиндасанго. Ункъабилеб вараниялъулъ яги гӀакдахъ, гӀахьаллъи гъоркь, анкьуласул цоялъун букӀин. Цин анкьго чиясаса, цинги цо гӀака хъвейищ хирияб бугеб, анкьго куйищ хирияб бугеб, гӀелъул жойищ хирияб бугин абуни, анкьго гӀелъул хирияб буго. Щивасан цо-цо. Гьединго бегьула жинца хъураб къурбаналъулъ цоги чи гӀахьал гьаризе кириялъулъ. Ай, дидасаги, цинги гьалъул кири фуланасаги щвагин абунха, аварагас гьедин абулеб буго: «اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد صلى الله عليه وسلم». Ос ният гьадин абулеб мехалъ, гьадин абулеб буго: «Дидасанги, МухӀаммад умматалдасанги, МухӀаммад агьлуялдасанги къабул гьабин», абун, ай, кири гъозие гӀахьал абунха. Цинги гъос сахал рукӀин лъалаха нилъеда, унтараб жо бегьуларо. Унтаралъ магӀна буго гъолъул хӀасилияб киналниги гъол гӀайибазул мурад буго, гъолъие тӀаде гьан бахинабизе зарал кколел гӀайибалха. Масала, рекъа жо бугони, рехъалъ гъоб нахъа хутӀун кваназе кӀоларо гъолда, беццаб бугони кӀоларо кваназе, цинги гьелда релълъун цин хъирис бараб бугони тӀаде гьан бахунаро гъолде. Цинги гьединго гӀин къотӀараб бугони гьан мукъсанлъула. ХӀасил, гьан мукъсан гьабулеб унти букӀа, гӀайиб букӀа, гьел жал бугеб бегьуларо. Цинги вас гьединаб, тӀаго хӀалакъа тӀад жаниса ракьалъа нах бакъараб гӀадаб хӀалакъа бегьуларо, хъирис бараб бегьуларо, беццаб бегьуларо, цинги вас. Амма къад бихьулеб, къаси бихьулареб бугони бегьулин абулеб бугоха, гъодинги бугони къайтӀаха. Цинги вас, доб тӀад, цинги вас, гъоб хъирис бараб бегьуларо, цинги гӀин къотӀараб бегьуларо, цинги сураб бугони бегьилин абунха, къотӀичӀогонха сун бугони бегьилин абулеб буго. Гьаб дица бицун нилъер мазгьабалда буго жо. ХӀанафияс мазгьабалда цинги гьелъие цо дагьаб биалъи бугоха. Цинги гьединго вари къотӀараб яги хӀанал рахъараб гъоб бегьуларо, гьелъ гӀайиб. Амма лъар бекун бугони бегьилин абун буго гьелъ. Лъар бекун бугони яги вообще гьечӀони бегьулила. Щай гъоб гьаналъе зарал буго гурила гъоб. Гьединаб бугоха. Цинги вас гъоб бихьинабго цӀояб кӀватӀалъи гьечӀо гьелъул кӀиялъул гьабула, амма бихьинаб лъурулги ругеб, мохун гьугибги цӀо хъахӀаб хирияб букӀинаха. ГӀуж кида щолебин абуни, гӀуж щолаха ШафигӀил мазгьабалда, بعد طلوع الشمس من يوم النحر ила. Къурбан къоялъул бакъ бакараб мехалъ. Къурбан къоялъул бакъ бакараб мехалъ, щолила мех къурбан хъвезин абулеб буго гьаниб. Цинги хъвезеги бегьулила, доб 13-абилеб къоялъул бакъ тӀерхьинегӀан. 12-абилеб, 13-абилеб, 11-абилеб, 12-абилеб, 13-абилеб къоялъул бакъ тӀерхьинегӀанха. Сардилъ хъвелъул хилаф буго, карагьатаб бугин абулел руго гӀалимзаби. Сардилъ хъвезе карагьатаб бугин абулел руго, бегьизаб муха жо. Ай, гӀуж щун хадусалаха, гӀуж щвезин къаси гуреб, гӀуж щун хадусал. Холичи бусурманчи вукӀин ккеларищха? Бусурманав балугъав чи вукӀин ккелин буго. Балугъаласан хилаф буго гьаниб, цинги лъимаца бегьизабулел руго, хъвезе лъалев, уллул щала ругев чи вугони. Гьедин бугоха. Цинги бичизеги бегьуларо, щиб жо кинаб гьадин кьезе ккела. ХӀасил, нилъеца гьелъул хадусеб рузманалдаги, гьоб рузман къо нилъер къурукъ бачӀинелде щванани, нилъеца гъолъул дадаги баян гьабицина. Суал кканани, гӀалимзабаз аскӀор рачӀа, цинги гьелъул ккараб суал борхизе. Живго цо нилъер лъазе кколеб жо буго, цо чияс рокъоб хьихьун букӀун гӀиялъе жо къурбаналъин цӀарги чӀван. Гьаб фаризаяблъун гьаб. Гьаб фаризаяблъун гурони суннаталъун хъвезеги бегьуларо. Къурбаналъин бичун босун бугони, къурбаналъин хьихьун бугони, цинги гьавураб мехалъ гъоб кьералда цӀарги чӀван къурбаналъин тун бугони, гьеб жо ккола фаризаяб къурбан, гьеб жо хъвезе ккун къурбаналъ къватӀиб кьезе ккун буго, гьеб кваназе бегьуларо. Гьел ният нилъеда цинги, нилъего кваназе тезе ракӀалда бугонани, гьеб жоялъе цӀодорлъи гьабе, гъоб ният гьабулеб мехалъ, ялъуни гъоб гьединаб букӀунгутӀиха, изначально гъолъие михьизабураб, ялъуни ният гьабулеб мехалъ, фаризаяб ният гьабичӀого, суннатаб ният гьабизе. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее киназего гьеб къурбан къоялъул адабги гьабизе, гьелъул хӀурматги гьабизе. Нилъее цоги абилан, доба къурбан хъвезе саналъи гьабул буго, доба кьир бичулеб базаралда данбитӀун доб рахъалъ, ханухъа доб рахъалъ буго, цинги мадрасалъул бетон заводги бугеб бакӀалъ, гьаб бакӀалъ буго, къурбан хъвезе бакӀ гьабула. Гъора ричизе гӀиги букӀина, Аллагьас хъван батани, холел чагӀиги рукӀина. Цин гъореги рачӀун, гъобаса босун, гъозего хъвезеги гьабун, нухуралъухъ жо кьезе ккола гьедин гьаб. Цинги гъоб гьанги босун рокъов ин бала гъочи, жинцаго рокъоб бикьи бихьизе. Бокьани добаго тезе бегьула, цин мискин-факъирасде гъоз инсан гьудалсан щвезабизе гьелъ мадрасалде тезе бегьула. Бокьухъ тезе бегьула, гъоба къурбан хъурав чияс гъоба гьан тезе кколин абураб гуро гъоб бугеб. Гъоб буго нужее хъвезе, нилъее диналъул вацазе хъвезе саналъи, биялъи гьабулеб буго жо. Цинги дораги рачӀун, добасаго босун, гьелъ жогун, хъвезе хъун, хъвел чагӀазул услугалъун хъвезе хъун, цинги бакӀ вахарав жиндирго гьан букӀа, тӀун букӀа, сагӀахъ рокъориги ун, рокъоб бикьи бихьизеги бегьула гьес, щибниги гьелъун суал гьечӀо. Гурин, цинги цо час гъобе телин, час рокъов телин абулев чиясе къотӀулел чагӀи рукӀине гъорого къотӀун кьезе, тӀубан тезе бокьарас гьединги букӀине, хӀасил бокьухъе бокьарас бокьухъе гьабизе ресал ругеб, къурбан хъвалеб бакӀ гьабулеб буго, гьедин нилъеца абураб гьаб бакӀалъ. Микьир бичулеб базаралда данбитӀун, доб тӀадехун хунухун, тӀадехун тӀалъиялда гьаб букӀине гьелъие саналъи гьарула. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.